Jangannya dah, hendak je topik dia. Kalau suri izin dan ditanyakan madatuk kiniko lawi malaku sarang di ampang ulali itu mana pasal dari pundo kalau madatuk pelitu alam sati segala sayu papanjang Rasuka.            Rasuka. 。  Rasuka. 。  Rasuka. 。 Anisu ata barangkae. 。 Kanda na asammo di
Dima anyo kini iamboai. Anak nama lang itu jadi kak. Dia karena jadi itu apa bagian apa pasangannya bimbing raya lagu ikonan baminta de badan duarakan jiwa dia denai namande Bapak sanaya kabahagiaan badanaya barasiati ambe anak kamali ingat
lepasan rakyat nyampang saya ayah pandai-pandai nak jadi insan nande bundo wana bakanda lagi konan diminta anyo dia nakan namande indangan Bapak sanaya bahagia badan ayah barang siatio ambek bani yang male ingatan Makanda Allah diberi pelaris yang itu waktu bayalan anjibu Dioris Dio manani barakasa damai amato Faisal amatuna ambo Iko lagu pikarwaya nande anak ada ambe anak begadang asa anak laisi kola hujan bapak medeman cari anturu atas siwo aki
anak kandung kana onja urang najan ditirika mande bansai ayati ya dari tadi mama apa bana mama siang malam kota putri tali bagati surang tadu tanbata itulah. Ya, terima kasih. Nyasongko, terima kasih. Dakayu Pacalapan. Taruna mandiri elolah duduk eloklah duduk di tandakan wai bakanda Allah di panggadangan adenisi mande usahana ditanyokan ayah indah jomande papanjang kalaguna ni Kola santiang anak biyay pambali pulsa sampai 5 papanjangnya 5 ton jadi mak yang biasa donan hidup oi nanti gabiana amasa babulo anak